Hamren arongsopi along Assam Power Distribution Company Limited asai hem kimi kangpupon. West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Assam Power Distribution Company Limited ahin pen Hamren Electrical Subdivision asai hem kimi kekim patangponsi mesen pen ingpupon tanglo. Bangso APDCL asai hem kekimpon nangkok lake aphrang APDCL asai hem lake achar sunat bangso pen ajok jonarlo 24 hours current kepadoji aphan sai klembangphu atum kedoji adim ave, laso pen ajok havar arat atum kesung dokok asonsi thekponlong. Bonta non abangke Hamren Electrical Subdivision asai hem kimi kelong. Lake isi havar arat atum aphan ta kemesen aphanlo pusi ADPCL asai klembangphu atum pen havar arat aphan pachinipon. Lapen non pen ke ajonarlo 24 hours pusitame current kepalongji aphansi chesekponlo puta Hamren arat aphan than pachinipon. News report, Time News Diphu. Suri suri kardom, lapen kadokave Hamren arat aphan ta isi kachiningri lang. Te mane asia alam ahokpet abangke pini nelitum APDCL department alongsi bangso ahem kangpu nangkimpi, pini kangpulong abangke nelitum aphan ta isi akeme lo lapen Hamren arat aphan seme bangso ahem nangkimpi, laso APDCL nangvanpi abangke itum aphan kemepik aphansi kepalong. Lalo lapen ke isi rat aphan kapachini kangtung alam abangke lapulo. Hamren ahavar along, Hamren angkang along la, nelitum dak Hamren APDCL angkang pen nelitum kepale along an abang sitame konatne alan pine henodak sitame nelitum aphan nangthan pachini non nelitum un an pen ke nangsemarpi mate nang bonai pidamji aphan nelitum chesiko. Arnivang mate nelitum 24 hours abangke nelitum arni duty abangke nelitum sedai ta chepleponlo. Ta ahoklo, nelitum ta pini tomon thedut pen mat pini a-post klep-et pu abang nelitum ta menmen ketong kethe. Ta nane ari dak pen pini chekbap lo pu abangke nelitum aghonta nangne. Nelitum hai abangke nelitum klemponpo. Lapen ke isi abangke nelitum outsource, Hamren outsource an. Nelitum abang kep kre-ini do. Nelitum abang aphan sitame asapso isi akesung do. Nelitum abang salary pu abangke nelitum monthly nelitum longver. Lasi mo nelitum AGM sir dolo, SDO sir, Samar sir atum pen nelitum chingkilo. Sir, AGM sir mate abang nangchechak tanglo, nelitum aphan tame monthly laso a-salary abang nangpiponverji aphan CO along sitame pale pale pen. CGM along sitame nangpale pipo. Pen ma nelitum aphan abang nang lamthe si laso nangchechak abang mepiklo, lasi nelitum abang ta nelitum abang ning chethe parlo, alanglitum laso akam abang nangpatun piponpo. Lapen ke kadokave Hamren arat aphan sitame chiningri abang lapulo, ansi neli pini line nanglongle padet padet dokok, kami nanglitum kani chepani nelitum aphan nangthan non, henodak nangpachini non, lapen nelitum nangpana pipo, nangpachun pipo, lapen kangsi neli lamthe la-ansi pini ko kardom. আমাৰ CGM ছাৰহঁতক, আমাৰ যিমান higher officer ছাৰবিলাক আছে, তেওঁলোকক খুব ধন্যবাদ দিছোঁ, যিহেতু আমাৰ নিজৰ অফিচটো নাছিল, এতিয়া আমাৰ নিজৰ এটা অফিচ পালোঁ আমি, সেইকাৰণে আমি চব মটিভেট হৈছোঁ ইয়াত। আৰু ষ্ট্ৰেংথ মানে আমাৰ এতিয়া আউটচ'ৰ্চ 16% আছে, আমাৰ লাইন ষ্টাফ আৰু অফিচ ষ্টাফ মিলাই টোটেল 19% আছে। তো সেই ইমান মানুহখিনি লৈ আমি এতিয়া চলি আছোঁ। আৰু এতিয়া আমি অফিচ পোৱাৰ কাৰণে ধন্যবাদ জনালোঁ ছাৰহঁতক। আৰু আমিও এতিয়া খুব মটিভেট হোৱাৰ কাৰণে আৰু মানে চবৰ আমাৰ ফালৰ পৰা ৰিজাল্টটো আমাৰ ছাৰবিলাকে বহুত ভালকৈ পাব এতিয়া। আচ্ছা। আগৰ পৰাই ভাল পাই আছে, এতিয়া আৰু ভাল পাব। আচ্ছা। মই ক'ব নোৱাৰিম, সেইটো মানে হায়াৰ অথৰিটিয়ে মানে ক'ব পাৰিব। এতিয়াতো আমাৰ সেইটো যিহেতু চাব ডিভিজন আছে, হয়। ইয়াতে আপোনাৰ বিলিং আৰু হেৰি লাইন মেইনটেনেঞ্চ এইবিলাকৰ কাম চলে ইয়াত। হয়। হামৰেণটো এইমতে কৰি আছে আৰু। আৰু ইন ফিউচাৰ কমি যাব। মানে আগতেতো এই আপোনাৰ মিটাৰ ৰিডাৰ খুব কম আছিল। এতিয়াতো আমাৰ টোটেল ছয়জনমান আমাৰ মিটাৰ ৰিডাৰ হৈ গ'ল। এতিয়া যিহেতু আমাৰ, আপোনাৰ আমাৰ ষ্ট্ৰেংথ 3100 আছে কনজিউমাৰ্ছ। আপোনাৰ ছয়জন এতিয়া ছাফিচিয়েণ্ট আছে। আৰু দৰকাৰ পৰিলে যদি আৰু আমি এইটো বঢ়াই ল'ম।